Bintitres de arbili duamiladexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu. Calasera fiant impegnaus in unu giru de perlustratzioni is carabineris de Giba candu aiseu a mengianu faci a is otu e mesu ant agatau in su portu turìsticu de Calasera otu extracomunitàrius clandestinus fortzis de natzionalidadi algerina, totus in bonas cunditzionis de saludi a pustis de is operatzionis de identificatzioni funt stètius tramudaus a unu centru de acatu. Roma, àteru atòbiu po sa Sider Alloys at a acontessi su duus de maju a su Ministeru de su Svilupu Econòmicu po fueddai de pranu industriali, de partecipatzioni finantziària e de su pranu de traballu po torrai a fai partiri is impiantus. Su responsàbili de s'unidadi chi tenit in gestioni sa crisi aziendali in su Ministeru at cunvocau s'atòbiu po is ùndixi de a mengianu. At essi presenti su presidenti de sa Regioni Franciscu Pigliaru, s'amministradori delegau de Invitalia Domenico Arcuri, su presidenti e su responsàbili de sa Sider Alloys Italia Giuseppe Mannina e Gaetano Libia, su presidenti de su coordinamentu de su Pranu Sulcis Salvatore Cherchi, is organizatzionis sindacalis natzionalis e territorialis. Carbònia, un'òmini de sessant'annus in bicicleta est stètiu stumbau sàburu a merì de una vetura in sa statali centubintises. Su ciclista nc'est arrutu a terra ma est stètiu sucurtu a lestru de su ghiradori de sa màchina e tramudau a su spidali Sirai perunu barrancu sceti atzìchiru. Igrèsias, s'at a fai a su Teatru Elettra de Igrèsias de su bintises a su bintotu de arbili chi 'enit su cungressu internatzionali nùmeru cuatru de su Centru Stùdius SEA, un'atòbiu de stùdius stòricus e socialis aparixau po arremonai s'anniversàriu nùmeru binti de sa fondatzioni de su Centru. Su programma de su cungressu est pratziu in duas sessionis e unu seminàriu. In sa primu sessioni, prevèdia po giòbia bintises de arbili, s'at a fueddai de sa Crèsia e sa sociedadi in is àreas europeas de s'Impèriu de Spagna e Portogallo e in s'Amèrica spagnola e portoghesa in edadi moderna e contemporànea. Sa segunda sessioni s'at a fai cenàbara bintiseti de arbili po fueddai de is stùdius nous e is circas de archìviu a pitzus de s'emigratzioni de su bacinu de su Mediterràneu a s'Amèrica Latina in is sèculus dexennoi e binti. At a serrai su seminàriu de sàburu bintotu de arbili po fueddai de is minieras abbandonadas e sa cualificatzioni de s'ambienti, unu cunfrontu intra sa Sardigna e su Cile. Carbònia, sa retza unitària antifascista de su Sulcis Igresienti e Asce Sardigna, assòtziu sardu contra s'emarginatzioni, cun s'agiudu de s'assòtziu Suferentis Psìchicus e sa Domu de su Pòpulu de Carbònia, ant aparixau su atòbiu nùmeru cuatru de su Baratto Solidale chi s'at a fai sàburu bintotu de arbili a is dexi e mesa a mengianu in Carbònia in sa sei de sa Domu de su Pòpulu. Sa punna de su Baratto Solidale est cussa de fai una retza antiratzista e solidale po su riciclo e po s'impreu nou de is cosas po cumbati su sprecu in manera chi totus potzant essi parti de importu de sa comunidadi. Bidda Massarja, su Comunu at publicau su bandu po cunsignai is contributus po sa pràtica sportiva duamilasexi duamiladexesseti. Su bandu est sceti po is sociedadis de sa bidda. Totu is informus si podint tenni in s'ufìtziu protocollo o deretura in su giassu internet de su Comunu. E custa fiat s'ùrtima noa, bonu principiu de cida a totus e adiosu.